dadi raro. Aji ningeh pangandikan Ida Hyang Betari, kadi rasa magejeran jagaté, Adi. Beneh, beneh saja to, Mbok. Kadi rasa jerih nyén di déwék mangatona. Saja nyén tadi. Durus, durus, Ratu. Medal Ratu Hyang Betari. Apa menawi ngerau-ngerau marikanang sabda mananda. Titiang wantah sareng adin titiang iriki sampun nyantos pamedal Palungguh Hyang Betari. Inggih durus medal, Ratu. Oh, itu. Rarung muang, oh, itu condong. Inggih titiang, Ratu. Siaga kita sapamitilan sira walenata. Inggih Ratu, titiang wantah sayaga iriki nyanggra sapamedal Palungguh Hyang Betari. Oh, widil sira walenata indira. Wanggra kekuang tahananing mantra caya-caya kanda. Oh, pumitanyan. Oh, pumitanyan gumeter ikang pertiwi tali. Mikir, Ratu. Wah, bayu teja akasa. Muang surya candra. Mih Déwa Ratu, Adi Ratu. Ri sapamedal Ida Hyang Betari, ring sananing ngrangsuk kunang raja busana, ring sananing ngrangsuk mantra caya-caya. Magejeran, magejeran jagaté, Adi. Inggih sayuwakti, Ratu. Magejeran jagaté ri sapamedal Palungguh Hyang Betari. Inggih durus medal, Ratu. Rep-rep unang sarwa prani. Kumatat mitit sarwa maurip adi menemah. Adi Rarung. Ri sapangadeg Ida Hyang Betari. Sayuwakti nyén, Adi. Rep-rep sananing sarwa prani, sananing gumatat gumitet, tan purun ring linggih Idané, Adi. Beneh saja to, Mbok. Inggih, tapi durus medal Ratu Hyang Betari. Duh, kita paliwara, oh, kita cana. Inggih, titiang. Anjana kena sira sapamitilan sira walunata indira. Inggih durus, Ratu titiang sayaga iriki nyanggra sapamedal. Lestari Wiju. Inggih, durus, durus, Ratu. Sira walunata anané. Inggih Ratu, ri sapamedal Palungguh Hyang Betari, sayuwakti angob titiang ngantenang kawéntenan Palungguh Hyang Betari. Tan pernah dening Gunung Mahameru, tinapé taru kepuh muang rangnu paliwara. Inggih Ratu, adi-adi Ratu, ri sapamedal pangadegan Ida Hyang Betari. Tan boya ja wénten sios pangadegan. kadi Gunung Mahaméruné, kéto nyén agungné adi. Napi malih irika ké apeh olih taru kepuhé nyén Ratu. Oas limpetan basang nguda ketekaning basang wayah. Aduh, aduh. Mih Déwa Ratu, sayuwakti kadi asapunika Ratu Déwagung. Mas limpetan basang wayah basang nguda nyén Ratu. Inggih Ratu, ring linggih Palungguh Hyang Betari, irika ring sajeroning kapit olih taru kepuhé taler wénten mas limpetan basang wayah basang nguda nyén Ratu. Mih adi, jerih kadi rasa ngatonang kawéntenan itu nyén adi. Beneh saja to, Ma. Pidunan masekar ati muang papusa paliwara. Men, men adi, dingeh adi, doné masekar apa adi? Don punyan kayuné to. Sayuwakti Ratu Déwagung. Sasumpangan Ida Hyang Betari, wantah ati lan papusa, mih Déwa Ratu, ati rasa jerih déwék titiang mangatona. Inggih Ratu, durus-durus medal. Oh, metu geni ngabar-ngabar saking ini trio kalih. Napi malih ring nétria pangaksian Palungguh Hyang Betari wénten geni mabar-abar Ratu. Mih Déwa Ratu, kéto nyén adi adi Ratu. Beneh saja to, Ma. Kateleng kageseng manati au paliwara. Sahananing napi sané kaaksi geseng kantos dados abu nyén Ratu, asapunika kaluihan kasujatian Palungguh Hyang Betari. Inggih durus mamargi, titiang sareng adin titiang sampun sayaga, iriki Ratu Hyang Betari. Paliwara condong pokita. Inggih titiang, Ratu. Katiang siapa ipunta marikananging sétra Gandamayu? Inggih, Ratu. Yén ring indergamayang titiang, kawéntenan Palungguh Hyang Betari irika ring sétra Gandamayu, boya ja wénten tios sakadi Sang Hyang Berawi nyalantara pangadegan Palungguh Hyang Betari. Sing saja kéto, Adi. Ayo kita muji-muji paliwara. Titiang nénten ngajum, Ratu, sayuwakti kadi sapunika pangadegan Palungguh Hyang Betari. Yén aliang mémé ring catus patuh kadiang nyén. Yén rerehang Oh, titiang bener. Ring catus patuh, oh. Ratu, kadi Sang Hyang Catur Muka kagungan Palungguh Hyang Betari. Oh, jegég. Sayuwakti pekik, mawibawa, prabawa, Ratu. Inggih, Ratu. Jegég, mémé. Jegég, yén Ratu mapayas, yén Ratu nglekas, aéng, Ratu. Dong ngujang panyeroan mémé blentek kéné pesona. Niki sampun paslebihan pupuk né, Ratu. Oh, kéngkénang sentrat 51, Nyai Amah. Ampura, Ratu, né ngicén titiang konsentrat menawi. Paliwara. Inggih, Ratu. Yén samangkana laku mau pepareng lawan sira ipunta kaya mangkin. Inggih, durus mamargi titiang. Lestari. Nah, nah, dibangun, nah, dibangun. Inggih, Ratu Hyang Betari. Dados jangjang janggem sapamedal Palungguh Paduka Hyang Betari. Durus-durus tel pawecana ring sikian titiang sareng adi titiang Ida Ratu Ratu. Aliwaru tonong muang kita ya. Inggih, titiang. Antian gar kita tuasira walunata kaya mangke. Adi Rara, pang adi nawang jani, tuah liang pisan kayun Palungguh Hyang Betari, risapamedal Palungguh Hyang Betari kadi jani né nyen adi. Nah, sané mawinan liang napi, Ratu? Durus telang pawecana, Ratu. Pasukertaning jagat Madira mangke. Ring kawéntenan sané ngawinang Palungguh Hyang Betari liang. Mabener, Paliwara. Boya ja wénten tios, Ratu. Wantah ngaksi kasukertan jagat iriki ring Madira. Mabener, ulian nyén, ulian mémé. Sayuwakti, Ratu. Sing ada bani di Madira. Mémé Ratu dini di Madira. Inggih sayuwakti, panjak sami wantah sutinan ring kawéntenan Palungguh Hyang Betari. Apa imitanian Paliwara? Sané mawinan kadi asapunika, napi ya, Ratu? Durus, durus nikain sikian titiang taler adin titiang Rara. Ana sisya aminta adi panesti anelu anesti anerang jana Paliwara. Sané mawinan panjak makasami nénten purun ring ringih Ratu. Boya ja wénten tios wantah nunas sanané ngaji aneluh nesti nerang jana ring kawéntenan Palungguh Hyang Betari. Inggih, Ratu. Ana jugedan pawilangan sisya aminta adi panesti. Taler kénten mas makasami sisyané wantah nunas panugrahan ring linggih Hyang Betari. Sing pilih kasih mémé ngasin sisyané. Inggih, makasami pateh kawéntenan nunas ajah ring linggih Ratu. Biar bodoh cara nyai. Inggih, Ratu. Tetep ada mémé ngemang nyai kesaktian. Inggih sayuwakti, Ratu. Taler niki adin titiangé, taler pateh nunas ajah ring Palungguh Hyang Betari. Sayuwakti, Ratu Hyang Betari. Ana juga madué putra, Lintang Listi Ayu, jeg cara selebriti. Sing ja ada ané ngidang nyaingin kaling kedini. Inggih, Ratu. Taler Ida madué putri nyén kéto adi, sané mawasta Ida Diah Ratna Mangali. Mabener, Paliwara, mabener. Kalistuayuan Idané iriki ring jagat Madira, nénten ring jagat Madira manten, Ratu. Ring jagat wewengkon jagaté puniki wantah Ida kalintang listuayu, nénten wénten nyaman pada kalistuayuan Idané, Ratu. Lasarya. Inggih, durus mamargi. Paliwara. Inggih, Ratu. Dados matiosan pisan tata wedanan Palungguh Hyang Betari. Adi-adi Rara. Bas mara iwawa Ida ngenikang liang kayun Idané. Jani brat. Ados Ida ngetiosan tata wedanan Idané. Kadi rasa sungsut kayun Idané mangkin. Napi sané mawinan? Durus telang pawecana, Ratu. Nikain, nikain sikian titiang, Ratu Dwagung. Paliwara, poingan. Taliwakang, taliwakang mangkin tali nganta kalih. Nah, béngbéngang kopiné, Adi, pirengang, dingehang sekenang jani pendikan Ida Hyang Betari. Inggih, durusang Ratu. Anu wil-wilan carita Mahabharata katekaning Ramayana paliwara. Sané mangkin, Ida Hyang Betari ngenikayang indik cerita nyén Adi Rara. Né ada cerita Mahabharata, tur ada masih cerita Ramayana, kénten Ratu. Mabener. Apa menawa ada né madan Kurusétra? Sané ngawinang ring wara caritané punika wénten kasengga Kurusétra, Ratu. Mabener, paliwara mabener. Sané ngawinang wénten napi wastané Kurusétra punika napi nyén Ratu? Papimitanian pang nawang nyén cening paliwara. Napi sané ngawinang wénten biuta agung sané kabaos Kurusétra nika, Ratu? Asidi sing ja ada lén wong paistri ané mawinan paliwara. Nah, Adi Rara, pang Adi nawang masih jani, ané makada ada né madan Kurusétra biuta agung ring sajeroning peperangan itu. Tusing ada lén nyén Adi, wantah ulian anak istri nyén Adi. Kénten Ratu. To mawinan kasuktekelan mémé kaya mangkin paling. Ados critané punika ngawinang Iratu mangkin sengsut kayuné sebet Ratu. Napi mawinan nika nak tios critané punika? Ados mangkin Ratu sebet punapi nyén Ratu nika sikian titiang. Ana madué putra kawaliang mangkin marikanang Kediri Ratu paliwara. Mih, Déwa Ratu. Napi baosang Ratu iwau? Adi, Adi Rara. Ida madué putra kalintang ayu, sané mawasta Diah Ratna Mangali, sampun kawaliang kénten Ratu. Kawaliang saking jagat Kediri Raja Ratu. Sayuwakti nyén kénten Ratu. Duh, mawinan kasuktekelan mémé kaya mangkin. Mapan anakku kasenguh nglaraken Dharma Weti anesti anela anerang jana. Adi Rara. Ida sané madué putri sampun kawaliang jani ka jagat Madira ulian apa nyén Adi pang tawang? Ulian Ida kasengguh masih ditu di Kediri. Nyalarang ané madan neluh ngesti rang jana. Ten kénten Ratu? Mabener, yén saja panak mémé kasengguh nglarang anesti neluh rang jana ulian mémé. Ulian mémé ané nglaraken Dharma Weti. Matiang wong-wong ané sing ngelah dosa. Duh, mula hobi mémé. Inggih. Sayuwakti kénten Ratu. Yadiastun Palungguh Hyang Betari nglarang sané mawasta neluh nesti nerang jana, mamademang sané nénten madué iwang, nanging putrin Idané nénten purun kadi asapunika Ratu. Duh, mawinan sira dengah erang sira ipun to kaya mangkin. Nika mawinan duka ten amat-amat kayun Palungguh Hyang Betari sané mangkin. Nggih, wénten kadi sapunika durus. Napi sané mangkin kayunang Palungguh Hyang Betari? Nikain sikian titiang sareng adin titiang Ira Rong Ratu. Mangké juga lakumu bukita tangkila lawan sira nanakku Ni Diah Ratna Mangali. Inggih, Ratu. Mangda sidi tangkil lawan ipun to kaya mangké. Inggih, Ratu Hyang Betari, durus-durus Ratu malinggih irika ring payogan, titiang sareng adin titiang Ira Rong jagi nangkilin mangkin Ida Hyang Ratu. Inggih, durusang Ratu. Oh, yan samangkana lah pamulawan sira pun to kaya mangké. Inggih, lah, margi, Ratu. jani tangkil. Lan jani tangkil Ida Dwagung. Mangda sareng-sareng nyanggra Betari.